Đŏk hrơi rơma, hrơi Khua tal klâo amăng thun đăo A. Markô črăn 4, mă mơ̆ng glông 26 truh pơ 34. Yêsu Khua laĭ dơ̆ng: Dêh čar pơtao adai hrup kar sa čô asai pơjeh amăng lŏn. Plă ñu pĭt ƀôdah pơdưh, hrơi mlam tŭ mơ̆n pơjeh ăt čăt bluh đĭ. Kơplah pô anŭn ƀu thâo ôh lŏn mơ̆ng pô gơ̆ brơi jing hla hlâo, laih anŭn amông, laih anŭn bă kơ sar amăng amông, lơm sar gơ̆ tơsă, ñu mă mơnek mơtam yua kơ truh laih bơyan juă. Yêsu Khua laĭ dơ̆ng: Hiư̆m pơhmutu dêh čar pơtao adai, ƀôdah mă hơgĕt đah mơ̆ pơhmutu ñu? Ñu kar sa sar pơjeh pơngưi, lơm arăng sai gơ̆ ƀơi lŏn, gơ̆ anet hloh kơ djŏp asar pơjeh ƀơi lŏn tơnah. Samơ̆ laih sai gơ̆, gơ̆ čăt đĭ hăng jing phŭn añăm prŏng hloh kơ abih. Gơ̆ ƀuh bluh than aprŏng tơl čim rim ƀơi rơngit adui rai kơđăp adô̆ gah rơgŭp tơui gơ̆. Hăng lu tơlơi pơhmutu anŭn, Yêsu Khua laĭ đah mơ̆ pơthâo hiăp kơ ñu. Tui hluai kơ ñu adui hmư̆, ñu ƀu pơhiăp ôh hăng gơñu, plă ñu ƀu yua tơlơi pơhmutu, samơ̆ lơm dŏ hơjăn, ñu pơblang abih kơ ƀing juăt tui ñu. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Kar sĭt mơ̆n ơ amai adơi ayŏng, adơi amai adơi ayŏng. Kar sĭt mơ̆n hmư̆ laih ƀăng trôm hră Yôhan čih mơit kơ ƀing ta. Kar lĕ Yêsu ñu laĭ kơ ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta ôh ka thâo krăn đăo ôh. Truh kơ ta anai, Yêsu ñu sai laih mơjeh ƀăng lŏn tơnah. Samơ̆ ta gir, ta hmâo tơlơi, yua tơlơi ta đăo laih, ta phaih ƀăng anăp anŏ Khua Yêsu, Yêsu anai thâo dưi pơklaih. Ta ngă tui ngă hiam. Kar lĕ mơ̆ng yua tơlơi ngă hma, mơ̆ng ta jah drôm, truh pơ ta rơmet, truh ta čih gơ̆k, truh kơ ta agaih ta hmâo boh than ta juă, ta tơlơi đăo ta hrup anŭn mơ̆n, ta gir. Truh kơ ta pơñŭ jing hĭ, jing ană Khua Yang Adai. Tơdah ta ôh gir ôh, ôh truh ôh, jing ană Khua Adai. Kar lĕ hmâo mơ̆n črăn 2, ñu laĭ mă mơ̆ng črăn 30 truh pơ 34. Mơ̆ng đưm lơi, amĭ Maria tơkeng kơ Yêsu Khua. Truh kơ anŭn arăng git gai kơ ñu rai trŭn ƀăng lŏn tơnah ta anai. Ñu rĭm čô kơ ƀing ta, kiăng kơ ta đuaĭ glaĭ abih, đăo abih kơ Ơi Adai. Ta ngă hiam, ngă mơak, ta prŏng tui, đĭ tui, ta dŏ hăng Pô Kristô. Tơdah ta ôh ngă tui ôh, jing hĭ drơi jăn ta ôh rơngiă abih yơh. Ôh truh ôh ta dŏ ƀăng tŏm ană Khua Kristô. Anŭn ñu laĭ pơhmutu kơ ta, kiăng ta hmư̆ tui, đĭ tui. Bơni kơ Khua Yang, bơni kơ ƀing ta.